Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakanggan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intay drama ita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan a Ronald, ti Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilinged na kumalatan iti nagan a Ronald. Naawi sakmat ang nagsurat tapno inak ibinglay tinagbalin apadas ko may papan kan ayat. 5 atawan mi idin nga agayan ayat ka ni Grace idi nagabrudak. Inaramid ko ti kastoy tapno ti kunak kat makaornongak iti usaran mi nga agkalaysa. Iti unag ti 3 atawan ti panagin na dayomi makunak anasaya at met tinagbalin a relasyon mi. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi nagawid akon dito'y Pilipinas. Kastoy man dagiti pasamak. Talaga gaya mapudno tinatamag ko. Ngadan sa bali amang parparagsaken ka. Sorry, Ronald. Sapay ko mata mapakawan na. Jaklaim pagarap. Amaramid mo ti kastoy kanya, Grace. Isumat na gayam. At di mong sungsung-batan tagiti awag kan text ko ken ka. Kaputa naragsak ka ni ti sitong ti sabali a lalaki. Kat tinasakit. Laklakay pay iti sangapulo at awan ngam siyak. Ronald, Kaano kayo pay iti dayjay a Jake? agmay sa tawan kamin, Ronald. No kasta. Nabayag gaya mo naluklukwan nak. Saan ka aluklukon? Di mo't imbagak idikan ka awaswasan tan ti relasyon ta. Gapot na awanan ti panagayat ko kan ka. Ngam ko na mga agsarita ta, apaman ang makaawit ka. Ita, kasta ti ibagam kanya. Inpay kumot amin ken ka. Intad ko amin akasapulam. Impaay ko taglaplapusana na pamatag ko ken ka. Si kalaang tinagbalin alubong ko iti nagtimano at awen. Yung una yan, takas lang gayam ti subad mo kanyak. Nagsakit, Grace. Nagsakit. Sorry, Ronald. Aklunak abasol ko. Ang panagkunak ka talaga siguro asaan adatatin na ituding para ititunggal may sa. Iso asapay kumataawata mong tigasat tado ha. Lipatan na kun. Kat lipatan kamatan, Ronald. Kastalaan ka di kalakakan ka ti amin. Ha? Ronald, namin ano ka di nga ibagakan ka. Asaan kan nga ay-ayatan. Ni Jake itan ti ay-ayatan. Kat agkalay sa kamin iti mabi. Talagang awanan makalapad pa iti panagkalay sa da Jake ka ni Grace. Agasawa dan na talaga. Wan nga roda. Ladies and gentlemen, may I present to you the newlywed Mr. and Mrs. J. and Grace De Vera. Wow! Congrats! Congratulations! Sa wakas, officially, Mrs. De Vera matlangan ti best friend ko. Nabayag nga inururay na daytoy akan nito, Ronald. Wan nga roda. Oh, dayjay, pirpirmaan dan ti marriage certificate na. Ay na, maragsa ka na ka talaga para iti best friend ko. Uy,
kamat Nagunagmatday tanasan na ay mo, Ronald. Carol, Sa bagay, maawatan ka matkit di Amok nga ay ayatong pailaang ni Grace nga aging gaita. Si kamat nga mina talaga ti imo na nga inayat na. No saan lang nga dimteng ni Jake, amangan no si katikadwa na nga adda iti sangwanan ti altar ita. Carol, Angam talaga akas ta ti biyag. Ag-move on kakit din. Naragsakan ni Grace iti sidong ni Jake. Isu arumbang nalaang nga agbalin kamat anaragsak para ken kuana. una, naragsakak mo ikat para kin ko na, Carol. Sigurado ka? Uwan, kunak lang arunan. Magsarita kami sakbay ti panagkalaysada kini Jake. Inbakan ko na, arespetuhan kan suportarak ti desisyon na. Nasaya at matngarod no kasta. Di kagdanan. Amok kan mamati amasarakam tumatlang ti babay apud-pud no amang ipatag. Kan mangilalakan ka. Congratulations, Grace. Ronald, kunaklakit din na saan ka makadaray iti kalay sami kini Jake. Mabalinaya mo tasaan. Amumat no kasano ti kinapatag mo hanyak. Iso sana mabaling nga awa na kiti pinaka-espesyal nga daw ti biyag mo, Grace. Agyaman na, Ronald. Oh, Ron, kumusta? Okay lang, pare. Congratulations. Agyaw na, pare. Oh, kat sa dino nga iti paghanimunan niyo, pare. Ha? Ikay Europe, pare? Austria, Italy, ken Germany. Sa kamin to agpa New Zealand. Wow. Sabali talaga tibak na nga niya. Wan pare. Siyempre, kaya't kumat, ngay ka iti memorable honeymoon ti asawa. Iso nga talaga, ti insagarak. Excited ako na yan, Jake. First time ko timapan ije Euro. Oray siyak mat, babe. Oh my God. Tasikat suwanta tang iti na dumupay bisita ta. Pare Ronald. Sige lang, pare. Mabiit na ang Jake. Apay babe. Sikapay lang ti mga sikaso kadagiti bisita. Kasaritak labiit ni Ronald. Mabalin? Okay. Mano minutes, di pa nagsarita yun. 5 minutes, babe. Okay. Siya pala nga ron, di magsarita. Kadagiti bisita ta. Ronald, sorry. Amok nga aging gaita. Kat masaksaktan ka pailangan. Grace, panghasim. Di mo ko man ipalagip kanyak na ita. Araramidok mo't amin ang kabailak. Tapno agmubo. Ang mga nukal pasanda ito kat agsubliak mo't lang i Japan. Ronald, Apay nga aging gaitakit. Agkidkid daw ka pailangan iti pamakawan kanya. Kasalamat din agbababawi ka nakikalay sa kini Jake no kasta. Banag ka saan man, saan ka di. Gamin, magitak mo ta naragsak kayo doa. Iso aparan niya pailangan ko mati panagsorin. kaya't ko lang ang asiguraduan na talaga nga okay kan, Ronald. Siyempre, saan? Amum na ita, Grace. Ronald, Ang amok nga awan ti sa bali at tulungan na. No diti, maging okay ak tumatlaang. Ayong gaya. Agyaman ang iti wedding invitation mo, ha? Imayak, tapos may pakitak na nakasagana ako na mga awat iti napasama ka data. your presence is highly appreciated. Thank you so much. Agyaman ak iti amin, Ronald. You're always welcome, Grace. Best wishes.
Enjoy your life with Jake. Kat no, kiakton iti 100%. Mabalindak tumutan nga alaan nga agbalin aninong ti anak kayo. Sigurado ka kadi iti dayta desisyon mo, Ronald? Wan karon. Agsubliak di Japan. Tapno may liwliwag ko tinapasama kada kami kini Grace. Sa bagay, gusto mat kiti dayta desisyon mo. Katsapay lang ma. Tagsublin tumatla ang tisigod a Ronald, anaam-am mo. Agyaman nakiti kanahin ang panang tultulong mo kanya, karon. Kinapudno na. Jak unay narik na tiliday. Iti napasama kada kami ti best friend mo. Gapu iti kanayon a panangan andingay mo kanyak. Anya ka kadi, Ronald. Awan anyaman na. Maragsakan na ka makatulong kan ka. Kan ar-aramidik ti kastoy, kas panagkid daw kumatlaangan iti pasensya. Gapo iti inaramid kan ka ti best friend ko. Amokmat nga inayat mo unay ti gayem ko. Isu na lang tadimteng ni Jake. Jak makiti babalaw ni Grace and then napasama kiti relasyon mi. Talaga siguro aday ito iti plano ti Diyos para kada kami. Talaga siguro asaan ada kami tagkagasat. Iso kas jeti napasama kada kami. Ronald, Nagkasaran ti best friend mo. Makitak mata naragsakan iti sidong ni Jake. Iso nga awan nga rodan ti rason. Tapno pagtali na adagpay dito'y pusok. hello? Hi, Carol. Ronald? Siyak nga Rod. Oh, kumusta kan? Sa dino ti ayan mo ita? Dandan di ka na ibusesan ah. Adag ita dito Canada. Hanggang planong tagawid dito Pilipinas. Tapos nagbakasyon. Wow! Ay kat nasaya at ata nalagip nakpay. Kalpasan ti 5 at awan adi ka nagparparik na. Oh, good. Kumusta ka man, Carol? Ada ka din asawam? Ah? Awan pa'y nga, Ronald. As in, single ka pa ilang? Kasta ka di? Yes na yes. Diyak pa'y laang mat nasarakan ni Mr. Right. Okay lang. Tanapintas matlat ti karir ko. Imbang man, nakalagip ka mat nga agawid dito'y Pilipinas, Ronald. Siyempre, mat kahiling ko mat nga minan di tayo. Good decision, bro. Maragsa ka na kamakaam mo nga agawid kan nga agpaiso dito'y Pilipinas. Welcome home, Ronald! Hi, Grace. Ronald, nagawid ka gaya man manipod Canada. Kumusta ka? Daytoy. Okay lang, mat. Sika, kumusta ka mat Daytoy, okay lang, Mat. Ang naklaatak at talaga iti isa sa rongkar mo, ha? Nakaamam ngay adito iti balay mi. Asino kumapay ngay? Kat tibis friend mo, Kasta ka di, imbag man ta nalagip nakapinasyar, kunaklakit din no nalipatan na kon. Mabalinaya mo ta kasta. Sika ka di pa iti malipatak. Ang api ang nagawid ka ngagpaiso, ha? Sigurado ak anapintasan ti biyag mo iti Canada. Saan mo't nga amin akan nito kat naragsak ti biyag iti Canada? Siyempre, naragragsak latamat pasyaram mo ti lugar kaya nakam kandem makalam. Sa bagay, ang agsubli ka matlaan ka di iti Canada? Uwan No kasta nakabakasyon ka na ang gayam. Aginggat ka ano nga iti kaadam dito Pilipinas. Nabayag siguro dito 6 months. Masapul hagsubli aki di Canada. Tapno, mamintin ko ti residency required para ti citizenship ko jay. Kasta ka di? When? Mabiit lang nga rod ta mga laak iti meriendaan ta. Kabayatan ti panagsarsarita ta. Sige man nga Rod. Tani, kaslaado ti pagistoryahan ta.
Kamusta kayo matin ka ni Jake? Okay kami lang, Mat. Kinapuno na. Ato na istorya ni Carol kanyak. May papan kada kayo kini Jake. Ha? Ni Carol at talaga, nakaun-un naman ang nag-istorya ti Loka. Pudno ka niya, saan kayo madan iti anak kini Jake, Chris? Wan, saan kami ang maadan iti anak? Gaputa da diferensya ti matres ko. Isong agbababae matanda sawam. Kasta ka di. Saan ta napagsaritaan dito, Ronald? Nuluklukwan na kada sawam. Apa di mo paila ang sinaan? Saan mat akas tala ang kalakanan ti amin, Ronald? Agasawa kami. Nagkasar kami. Kan may sa ay ayatak ni Jake. Grace, saan mo adisip ti kastangar aramidan ni Jake nga? Iti kasta ka sa saan mo. Nasgan lang kumaamas ayatan kan ipatag na kapay. Saan ka takasta saksaktan na ka? Ronald, Rabang na lang ko mga irespeto na mati kinababaim. Sana gaputa saan ka amakanak? Kat kastandar aramidan na ken ka? Dayto yan ti kararagsakan nga daw iti biyag ko, Ronald. Thank you for loving me. Siyak turong bang agyamang ken ka karon. Ngamin, kamodyanan na. Inaklon nak mo langan. Siyempre napanunot ko ngamin, ngawan matan ti rason. Tapno ibay-bayag ko pa iti panangaklon ko kan ka. Ang mga no, ibawing mo pa iti sabalit. Sayang mat. Onya? Nasaysaya aton nga inaklon ka adagos. At least, maibagak ako kwakan. Awanan makaagaw pa'y kan ka. Di ganto pula sa babawi, ti panangaklon mo kanya, Carol. Hi, Carol. Oh, Grace! Hello, Ronald. Hello, Grace. Oh my God, Bes! Agtugaw ka. Saanan, Bes? Adda nga min sarakak a kliyente dito restaurant. Kasta ka di? Wen, Bes. Oh, kumusta? Anya nga iti madamag. Well, napintas adamag, best. Anya data, Bes? Nobyo ko ni Ronald. Nobyo mo ni Ronald. Kunam. Carol? One best. Kasta ka di. Yes, best. Sige Agsi arak labit. Kaslamad imatan ti tiyan ko. Ha? Okay ka kadilaan, best? Uwan, Bes. Okay aklaan. Medyo madilang tirik na. Hello? Hello, Grace. Ha? Ronald? Kumusta ka? Okay ka din tirik na? Uwan. Okay ako, Ronald. Nasaya atan tirik na. Iso na lang ang tamalmaldayak kita. Ngamin, agmay saak lang dito'y balay. Kasta ka di. Urayan na. Umayak di tayo tamat lang. Ha? Ay, saanan, Ronald? Ang mga makadisturbo ak iti happy moments yung kini Carol. Adda kita dito'y balay. Itay pa nagawid ni Carol. Umayak di ta. Urayan na. Sige. Sikati makaam mo, Ronald. Oh. Mangan ka lang nga mangan, Grace. Agmusog ka. Ha? Agyaman na, Ronald. Talagang inasikaso na itang alta. Sa bagay. Kasto'y matikanayan nga aramidam ili kanya. Basta masigurado lang nga nasa ate ka sa saad mo. Okay akon. Kampante akon amang panaw ken ka, Grace. Ronald. Ang di mo rubang tagtal na idlatan dito unag ti balayo. Naskan nga iliw-liwag mo matrik na. Rumor ka. No kasapulang nagtrabaho ka manen, aramidam. Iti kasta, may liw-liwag mo ti panang luklukot asawam ken ka. Panagkunak, saan na ka nasubyanan pa ni Jake? Saan, Ronald? Di mo kumamat ibaga ti kasta. Uray balibaliktad ang pa'y tilubong. Asawak lang ka ni Jake. Grace,
Marikrik nak ngagsublimat lang iti danak ni Jake. Apay ay akas talaunay ti panagayat mo iti dayja, Jake. Kat agdadata lang arudan aluklokon na ka. Agring ka kuman iti kinapudno. Adi na kan ay ayatan ti asawam, Grace. Ronald, Lipatan mo ni Jake, Grace. Saan nga iso ti lalaki, aparaken ka. Oh, apay akas dati lang Ronald. Kasla, di ka makaid na Ha? Kuha, Carol. Pampanunutak lang amin tinay baga dagiti dadakkel mo. Ti ka di may papaniti pa nagkalay sa ti kayat mo asawan? When? Apay, ada ka di parikot? Saan ka di pa yan nakasagana? Ibagamlaan, babe. Sa anak mat nga apura. Saan mat nga iti kasta, babe? Kay kulay nga planado ko mati amin. Narigat nga min tagdardara sodos no may papaniti day tabanag. Okay. Maawatan ka, babe. Di ka agdanag, takasaritak da papangken mamang. Ibagak kadakwa dati na pagsaritaan ta. Ronald pangaasim. Tamao din daytoy ayo umay mo dito'y balay. Ang mga nadda makakitakan ka, kat idanon damay iti asawak. Wano kin ni Carol. Kinapurno na. Yak pa ilang malipatan tinapalabas ta. Anya ti kayat mo asawan, Ronald. Ay ayatan ka pa ilang aging gaita. Anya. Ronald. No sanak lang ngayon sukat kin Jake. Sigurado. Naragsak tayo tan agdenden na. No siyak lang tinagbaling asawam. Yak tupulos aramidan tinaramin ni Jake keng ka. Ngamin, si kalaeng ti babae nga ayatan kan ipateg ko aging gat at si bibiyaga. Ronald. I love you, Grace. Ronald. No manugot ka. Saan? Saan arumbang daytoy? I love you so much, Grace. Amok nga. Gusto ni Ronald. Pangaasim ta di mon baliksan pa'y dagita kanya. Addan asawa. Kat nobya matan ti best friend ko. Mas deserve ni Carol ti panagayat mo ngam iti siya. Grace. Naragsaka kon iti kastoy a sitwasyon ta. Kat kidawak nga aging galangan ko maditoy. Saan ta kuman nga agaramid pa'y iti may kaniwas. Pangaasim, Ronald. Nadamag ko a plano yung gaya man tagkalay sa akin ni Carol. Danyay. When? Iti kasta. May kuyog kumata ni Carol ang mapanidya Canada. Naimbag kayo pa'y. Naragsak kayon. Grace, di mo't naibaga akong ngayon ka. Amumait nga aging gay takit. Sika pa ilang tipit-pitik to'y pusok. Amom, Ronald. Nasaysaya at siguro no umadaywa akon kan ka. Ngamin, Jack kayan ang mapadasan ti best friend ko ti pagdaldalanak kita. Oh, Grace. Ronald, Jack kayan alukom ni Carol. Ay ayatin na kaunay ti gayam ko. Iso apang nga asim tadi mo ko mapaldaangan. Panawan siguron, tapno lipatan tan ti tunggal maysa. Inaramid ko mat amin nakabagilak. Tapno lipatin ka. Diyak mo. Ano pa diyak maramid? Sika ka na yun taday ti pusok ang panunot ko. Sika ka na yun ti malaglagip ko. Gaputa ka na yun nang amakit kita. Sana bale, into na da kayon iji Canada. Patsak ngagbalinan an anayas ti amin. Ikarim kumakanyak nga ayatom ni Carol. Iti nalablabos pa'y ngam iti panagayat nga impaay mo iti kanyak. Grace. Ikarim kanyak adimon tupulos lukwan. Kan paldaangan ti gayam ko. Pangaasim, Ronald. Sige. Ikarik day takin ka, Grace. Aramid ka amin nakitaw mo. Agyaman na, Ronald. Kat ulit at manantag daw iti pamakawan kan ka.
Sapay ko mata mapakawan na. Agyamanak iti pamatag nga impay mo kanya. Nga uray kas yatin subad ko ken ka. Kat sapay ko nga, tagbalin anaragsak tibuklan yun to ang pamilya ken ni Carol. Manumat atawan tinapalabas sakbay analipatak ni Grace. Inkarigatak alinipat ket inpamaysak ni Carol aging gaan addaan kami iti anak ket ininot anak kamubonak. Pagyamanak unay ti Diyos ngamin di na inpalubos nga agbasol kami ken ni Grace. Ita addan dua nga anak mi ken ni Carol ket adda kami ita ditoy Canada. Damag ko ang nagsinamatan ni Grace ken ni Jake ket adda ita ni Grace ijay Italy nga agtrab-trabaho. Saan kami man ang nagkatuluyan ka ni Grace, amok ang naragsak daytoy para kada kami iti best friend na. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, to'y pagayam mo, Ronald. Ken ka pagayam, Ronald. Ammo ti Diyos no anya tinasayaat para kadagiti pinarswana. Addaman dagiti tao amapukaw iti biyag tayo, panunutan tayo, ngay ti umno nga oras wenno panawan, ket ipaay matlaang ti Diyos ti tao, apud punno a mangayat, mangilala, ken mangsuporta kada tayo aging gattong palbiag. Alakastan pagayam Ronald ket pagyamanak unay ti kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakanggan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Ti surat ngayon tay drama ita, kat manipod ka ni pagayam tayo a Dolores, ti probinsya ti Quirino. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan a Dolores. Naawisakmat ang nagsurat tapno inak ibinglay tinagbalin apadas ko. May saak nga ina. Ngam panagkunak kat sa anak arumbang amaawagan iti ina, gapu ta inabandonak dagiti dua nga anak ko iti agarup tallo a dekada, gapu iti kinarigat ti biag. Ngam ita, kayat ko kumaasulnitan amin ang nagkurangak kadagiti anak ko. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Talaga ka di asigurado kan iti kunam apa nagsublim ka iti anak mo, bakit? Naunday mo ta panawin ti panagpukaw mo. Panagkunam ka ni, ket awatan da ka pa ngagbalin aparte ti biyag ta. Nang runa ita tradadakil dan. Ay, tiyagab mo, Dante. Basta tiyab mo, anak ko latay da. Pudnaw asanak ang nagbalin ang nasayaat nga inakadakwada. Ngamin, inabandonak ida.
Ang nagbabawiyakon day jay. Bakit akon? Panagrik na kat basit laangan apanawan ti bayag ko dito yabiyag. Isa kabayatan an apig sa akpay. Kaya't ko kumaasol ni itan dagiti nagkurangak kadagiti anak ko. Ay, Dolores. Oray kaskasano. May saak latamat nga ina. Kat rumingring baulat tamat ti panagayat. Kan panangipatag ko kadagiti anak ko. Sa bagay mo't kiti Kit kasasawam. At taklaang ditoy. Nakasuporta king kabakit. Hagyaman Dante. Dahito'y samot tan abalay ti imbaga tinagtamagan ta. Huwag nga agpaisaw. Siya akong tagtuktok. Apo! Umay kami man! Apo! Anya di may paay ko kada kayo, sir? Naimbag nga oras mo balasan ko. Dito'y kaditi balay ni Mildred Acosta. Uwan, sir. Dito'y nga rod, tibalay ni Auntie Mildred. Sino kayo kadi? Balasang ko. Pakibagam man tasapsapulak. Pakibagam ani Dolores. Sige, mabit lang nga rod, Auntie. Auntie Mildred? Auntie! Maapay ka de, Maxen. Ada sa nga iliyo, Auntie. Sapsapulan na kayo ni Auntie Dolores. Dolores, kunam? Wen, Auntie? Dolores! Manang Mildred. Ay, Dolores, ading. Sika nga agpaisaw. Nabayag a panawon adi ka nagpakpakita ka nagparparik na kada kami. Tiambok paikit din akit natay ka na ading kao. Apay, anya gamin ay tinapasamak kin ka, ha? Atindog nga istoryaan Manang Mildred. Manipod imbatik dagiti anak ko kan ka. Nagbalinmatan ang miserable ti biyag ko. Napaanak ijay syudad. Tapno makipagsapalaran. Agduduma at trabaho ti sinerag ko, kabayatan ti kaadak ijay. Katulong, waitress, street sweeper, konduktora iti boss, kanda dumapay. Rigat kantuok ti linakam ko iti agarup sa nga pulo atawan. Aging kaanagam-am mo kami kinitante, kat nagkalaysa kami. Naadaan kami iti duwa nga anak. Kat ita, adda amatan bukod da a pamilya. Di mo man laeng mat nalagip nga may sarungkaran dagiti anak mo. Kinapod no naman ang kayat ko unay nga umay kitaan ida. Ang mauna anak ngamin iti buteng kanbain. Amok ngamin anasakit tinakam da kanya. Gapo iti panangibatik kadakwada. Pasensya ka Manang Mildred. Idi imbatim dagiti anak mo kanyak kat pimanaw ka. Awan ti mabalin ko no di agpakaina kadakwada. Impatag, inaywanan, kan pinagadal ko ida, aging ga nagturpos da. Kasi ti Diyos, nagbunga mat dagiti rigat kan sakripisyo para kadakwada. Ni Gino, may saitan nga engineer, ni Maxine, graduate ti accountancy. Kat agpadadan nga adda natalgad at trabaho na. Agyamanak, Manang Mildred. Agyamanak, iti panangipatag kan panang paadal mo kadagiti anak ko. Awan anyaman na Dolores. Inaramid ko laang matiam mo kapag sayaatan da. Isuna laang. Tadyak amaw no anyamat ti agbalin a reaksyon da no maamuan da ti panagsublem. Nakasagana ak amang awat. No anyaman dagiti agkakasakit asarita nga ibaga na kanya, Manang Mildred. Gino, Maxine, iso ti kabsat ko.
ni Dolores. Kat iso ti pudpudno nga inayong. Anak ko, No kasta, da kayo ti pudpudno ananang mi. talo lang titawan mo iti, anak ko. Isa talaga adinak mairupaan. Pito mat titawan iti ni manong mo at Gino. Nagsubliak, tapno umay ko sulnitan, dagiti nagkurangak ka na kayo. Pudno nga ubingak pa idi pinanawan da kami. Ngam amoyong kadi, amanipod adan puot ko. Kanayon ti panangikarkararag ko nga agsublikan iti dan nami. Nabayag kami anagur-uray, mami. Pagkawanandak ko, anak ko. No siya lang nga maysa, awanan kanyak tinapalabas. Tinapatag, nagsubli kayon, mami. Agyamanak, magsinanak. Agyamanak, gaputa pinakawanak, itilikodan ti amin. Gino, iho, kasarita matinam. Pakawan mo, dagiti nagkurangan na. Gino, anak ko. Ikunayo ka ti, kat mapakawan kayo iti mano atawan apan ang abandonayo kada kaming agkapsat. Gino, Saan? Agsubli ka man kan saan iti nami. Awan bibiyang ko. Gino. Gino, Iti ka man. Jak tupulos mapakawan day ta tao. Gapu iti inarabid na kada kami. Saan to apulos, Auntie Mildred? Nag-awid ang tasawa yun Ngumapay nga da kayo pailaang dito. Gino, anak. siyak tinangipagal ka ni Dolores asaan pailaang apumanaw. Agnaid pailaang dito'y balay. Iti kasta, maadaan kayo iti oras tapno agbabandeng. Saan da kayo akasapulan dito Isu anasay-saya at mutlaang no agawid kayon iti ayan ti asawa yo. Manong Gino, respetum kumamat ni Mami. Mami? Mami ti awag mo ken kuana? Apay, kaano kuma nagbalin nga inataday ta at tao? Ha, Maxine? Pudno asan nga iso tinang padakkel ka data manong. Ngam, di tanto pulos may libak ti kinapudno. Nga iso tinaggapuan ta. Iso tinangipas nga ikadata manong Gino. Nabiyag ta nga awan iti den nata. Isu akabailan tamod nga rod ti agbyag. Nga oray sa alin nga agsubli pa iti den nata. Agtugaw ka, Gino. Awan ganas ko amangan. Ay, Gino, agsubli ka ditoy. Gino! Bay amon, manang. Bay, antayo pa'y laang ni Manong Gino, Mami. Auntie Mildred. Ay, pasensya ka, itikas di atrato kan kati inauna nga anak mo, Dolores. Awan rumba nga idawatam iti pasensya, manang. Maawatak mat ni Gino. Adto yung ti papeles ti building para iti baro a project tayo, Sir Gino. Inaprobaranan dagiti kontraktor. Masayat man nga no kasta, Christy. Namnamain da nga agbalin a successful ti pan nakaaramid ti kabarbaro a building engineer. Ha? Ano si... Sir Gino, aging ginagkat. Umay ka, Christy! Rumot ka dito! Partigang! Umay ka! Manang Mildred, manang, kumusta ti anak ko? Kumusta ti kasasaad na? Naispalan ni Gino. Ang amsigon ka dagiti doktor amang tamtaming kan kuana. Napurwan ka no ti duasa ka na. Anya ti kayat mo asawan, manang Mildred? Saanan ang makapagnapay ti anak mo, Dolores? Gino, anak. At datayon ito'y balay. Nakaawit tayon. Agluto ak pailaang iti pangrabian tayowan. Ibati kayo pailaang dito'y ka ni Gino, Dolores. Sige, manang. Aywan gayam. Nakisinukat ni Maxine iti kwarto. Dito'y kan baba. Ijayan second floor ti atim, anak ko.
Nasaysaya at mutlaeng no dito'y kan baba. Iti kasta, saan kan ang masapul nga umulipay iti agdan? Umay ka, itulod kan iti kwartom. Saanan? Ang, Saanan na masapol? Kabailak mo tapagandaran ti wheelchair ko. Ngurag may sak. Chino anak, Tulong ka kati! Uno saan ka makawawat? Chino, Nalawag mo't siguro tinangag mo. Tsak kasapulan ti tulong mo. Kabailak tagbiag nga uri sa anak at dumawat iti tulong manipod ken ka. Wano uray asino ka na kayo. Diyos ko. Aginggat ka ano akas to'y ti sitwasyon mi di anak ko. Kaano nga ta mapakawan ni Chino. Lawlawagam ko mati panunot na. Diyos ko. Magrigat nga aklonan nanti. Magrigat nga aklonan ti kasto na pasama kanya. Apay. Apay siya pwede nakapasamangan ti kastoy. Kanya launa ti nagpasulak ti Diyos. Nakutusahan na kiti kastoy. Apay ang sakpayan ti Mildred. Apay. Gino, iho. Iho, panubok laang ti Diyos, dahito ikan ka. Agam saan na kaya't asawan asubuko kamutan. Aklo na munti kastoyan na pasamak. Kat mangrugi ka manan. Uray kasta ti kasasaan mo. Patsyak nga dupay ti mabalin mo nga aramidan. Tinapatag, nabiyag ka. Nailasat mo dayjay at rahedya. Kas kunada nga rudan. Habang may buhay, may pag-asa. Chino anak, adak dito'y. Tapnoan di ngayon kan tulungan ka. Di mo't imbaga kung kata kayo asan kayo akasapulan. Chino, siyak ti inam. Di mo't no da parikot ti anak. Ti ina na lang ti pagsadagan. Kan pangibagaan na iti parikot na. Ina ko nam, amom ka di, no anya ti kayat asawan ti ina nga ibagpagam, ha? Dolores? Saan? Saan mo nga amo, no kasano tagbalin na may sang ina? Ngamin, tipudpud no nga ina, ayatan, ipatag, kan aywanan mo dagiti anak na, nga uray kasalupay ti kinarigat na. Awan ti ina, ang mga banduna iti anak na iti unag ti manong at kawan. Imbate kayo iti puder ni Manang Mildred. Gapu iti kinarigat ti biyag. Panagriknak ngamin iti. Kat saan kayo akabaalan abyagan kin ni Maxine? Inaramid ko lang ti kasyay. Gaputa amok, amaikan na kayo itinasaya at abiyag ti kabsat ko. Inaramid ko ti kasyay. Gaputa jak nga binkayat nga agregat kayo itinandag. Pinanunot ko lang ba't ti masakbayan niyo, anak ko. Kalukwan day tarason. Napod mo, agapo iti kinarigat ti biyag. Ti rason no apay nga imbati da kami. Apay nga rod, nga di nagasawa kayo kini Dante. Kat di da kami manlaang pulos na lagip nga may sinarungkaran. Idinto ta damat mabalinday dya, Dante. Palagkunak, kat inyaon na kamat itirigat. Ngam apay at di da kami manlaang mat imay kinita. Gaputas landa kami apagan ano? Saan ka rin? Saan da kami nga ipatpatag? Tagitilang anak mo kinidante tinapatagin ka. Isulahan ti pudpud ng anak mo. Sana puno tayo ta, Gino. Sana puno, anak ko. Husta!
Yakon kayo tadaggan di palawag niyo! Gino. Isulti yun ulit-ulitin pa yung ipagkapagka kanya. At kayo ti inami. Ngamin, awan ti inami! Awan! Awan! Sa dino ti ayan ni Mami, Auntie? Ay kwai ha. Nagawi din ni Jayan ni Dante. Anya? Ang abdi kay madanagan, tain ka rin namat akanayunan na ti umaymang sarong karkada kayo. Gino, Maxine, Auntie? adamay sa abanag, akayat ko nga ipudno ken aklunan kada kayo. Ha? Anya day Auntie Mildred. Anya dayta, Auntie? Iti nakikalay sa ti na ayo ka ni Dante. Imawag kanyak. Kat kinunana nga alaan da kayo. Agam, jak imanugot. Jak ngamin kayat amapukaw kayo iti imaatang ko. Gaputa imbilang kayon kaspudpudno nga anak ko. Iso nga impanaw kayo iti sigod abalay tayo. Tapno saan da tayon amabirukan pa'y. Anya? Auntie Mildred? Day tati kinapudno. Naunday apanawon ti panangilembeng ko kada kayo ken ni Dolores. Amok anabayag da tayo na sapsapulan. Iso nga idinabirukan na ti account ko iti social media. Nag-message kanyak. Diya ko nagpangadwa ng ibaga no sa dino ti address tayo. Lukasta. Auntie Mildred? Iso nga awan basol ti inayo. No apay asaan da kayo na nasublian. Awan ti amo na iti inaramid ko. Kinapudno na. Inpaihidam kayo kenkwana. Katsapay ko matamaawan dak, Gino, Maxine. Nagbalinak ama naging bubungkod. Gapot ay patpatag kayo unay. Auntie. Iso pa nga asim, tapakawan namon ti inam, Gino. Awan basol na. Siyak tinagbasol. Ay ayatan kan ipatpatag na kay unay-unay ni Dolores. Ipatpatag na kayo nga agkabsat. Amo ka narigat. Kaya nasakit ti pagdaldala na mitabakit. Agamusto lang ti desisyon mo. Nagkampay lang iti espasyo ti inuunang anak mo. Dante. Pagbalibaliktad tayo man ti lubong, sikalat ta ti inaada. Patsyak, adumteng tumot lang ti aldaw, amapakawan na ka ni Gino, Dolores. Manang Mildred. Ama, Dolores, ading ko. Mami? Maxine, anak. Imbagmahanda na kapasyar kayo. Ay, umunag kayo, Mami, Gino, anak. sorry, Mami. Sorry ka nagitisan, anasaya at ngayon bagbagat ka na kayo. Sorry talaga. Sapay ko mata mapakawandag. Huston, Gino. Awan ti rumba nga ikidawam iti pamakawan, anak ko. Impudno amin na Auntie Mildred ti amin kada kami. Mami, iti nakikalay sa kayo kini Uncle Dante. Alalaan da kami gayam kenkwana. Iso na lang ta. Imbes nga itid da kami ka. Saan? Tain lambang da kami. Iso gayam asaan kayo nagparparik na. Kan nagpakpakita ka da kami itinaunday a panawen, Mami. Ama, Amo ti Diyos asinapsapul kayo. Ang amjak amo no sa dino ti pangsapulak kada kayo. Ngam oray no kasta. Saan kayo kumanga agimulay ti sakit tinakam kini Antiyo Mildred? Saan matkit ni Mami? Ang namiris ko lang. Nga awan ti basol yo kada kami. Kat sampay ko
Tama ba kawanda? Gapo ka dagiti agkakadakas ngayon sa usawan ko kada kayo. Gino anak, iti ka man sa anak anagungat wano gimurakan ka. Maawatak mo ti sitwasyon. Ti kayat kulaang mo kat makabawi ka na kayo nga kapsat. Kat sabay kumata saan pa'y analadaw ti amin, anak. Saan pa'y mami? Ket nakasagana kami ang mga awat kada kayo. Agdidin na tayo manen. Ay ayatan. Kan ipatpatagda ka unay-unay, mami. Gusto ni Manong Gino, Mami. Daytoy siguro ti kararagsakan nga aldaw iti biyag ko. Agyaman ako na, Diyos ko. Agyaman na, gaputa sinong batang matlaang ang tinabayagan nga ikarkararag ko. Agyaman na, Diyos ko. Manipod idi, nagdadan na kami manen nga agiina. Kaasi ti Diyos awan mo tinagbalin aparikot kadagiti anak mi kanidante. Naawatan da mo ti sitwasyon kat naragsak kami itan kas may maysa a pamilya. Aklunak asa anak anagbalin anasaya at nga ina idi. Ngamita, ar-aramidak mat aminan akabaelak tapno makabawi ak kadagiti anak ko. Pagyamanak unay ti Diyos, gaputain tulok na ti nakabukal manen ti pamilyak. Nagbalin mo't akarit ka ni Gino ti kasjay anapasamak kenkwana. Nagpa-artificial iti saka na, kat intuloy na matlaang tinagtrabaho kas maysa nga engineer. Adamatan bukod da a pamilya nga agkabsat, kas tamatan dagiti anak mi kanidante. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, to'y pagayam mo, Dolores. Ken ka pagayam, Dolores. Ti panagbidot kat parte ti biag tayon dayta. Ngam no nagbidot tayo iti na minsan, di tay kuman ulitan pay. Ngam kit di, pagbalinan tayo ko mga adal ken inspirasyon daytoy. Tapno mga barwanan, para itinapinpintas pa'y amasakbayan, ti pamilya abinukal tayo. Alakastan pagayam Dolores kat pagyamanak unay, ting ka pa nagsurat dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat nga intay kan biag ita, ket nagapu ka ni pagayam tayo nga Dexter, manipod probinsya ti Nueva Ecija. Kastoy man ti surat ni Dexter. Dear Miss F,
Umuna ti amin kayat kaman pay akablaawan iti nagasat, naragsak ken nabindisyon nga aldaw, kastameten dagiti padak anaayat nga dumdumngeg ditoy programa. Kidawak nga ilinged na kumalatan iti nagan nga Dexter. Narigat ti adda akasasaad mi iti biag. Sang kasapol, sang kasakmol laeng ti mabirbirukan ti inami, babaen ti panakilablabada, ken panaglaklako na iti natnateng. Ubingak pay idi pinanawan da kami ti amami, ngem kabisadok ti langana. Nakiasawa met ti nanang iti may kadwa agundaway, tapno ti kunana siguro ket adda katulungan na amang isakad iti panagbiag mi. Ngem dakkel gayam abiddot. Banag ang nagsaksakitan tinakam ko iti amak, ket inkarik iti bagik nga birugak daytoy, tapno balsen ken sidirek iti panangbaybay-ana kada kami. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti ag salaysay. Di mat ko nak nga no kasi nga inom kami kadagiti ko kumparek. Di lang disturbuan. Anay ka. Ibatam ti, Mac Jones. Masagsakitan ak. Nabambanog ang nagtrabaho ti nagmalam. Tapno lang nga da ipakan ko ken ka. Ken kadagiti yandak mo. Ang labdam keden ti pagragsak. Ay, gusto, George. Masik ako mamot kanya. No, awanti pagasurwam tiyag diskitara siksika. Di ka na pagkatitirsena ni Manang Pileng tapno umutang ka. Saan nga mapangkakaiday ni tiyayang kao tapno dumawat iti kwarta ang nagrigregata. Ha? Kung di utang tayo iti tersena. Sumagyang ka man! Sumungbat ka pa ilaan! Anay, Houston, George. Pangasim. Husto ko No, sana lang nga masyan ka na kayo nga giina, nabayag kayo, na pinanawaan. Iswasi ka, masay. Di mo orayan, mapunuan na ka nga. Ah! Payalimitam ti makanawa na matayo, nanang. Binugbog na kayo kadimanan ni Tata George. Tangiwat mo, anak ko. Di mo pigsaan. Ang mga lumangag na ka. Nanang. Makaring. Pumanaw tayong aminin dito eh. Panawan tayo ni Tata George. Dexter, anak ko. Saan ka pa'y anak kagradwar? Kan may isa. At dapay dagiti duwa nga dame. Kasano tayo daabiagan no pumanaw tayo dito eh. Ang permin arigat yung ni Tata George, nanang. Kaasi kayo iti pampamayaan na. Nang runa no kas diyan na bartak. Di nakadipakadanagan anak ko. Kawala kamin arigat. Basta para kada kayaw. Agsardengak sa langan nga gadal. Agsapulak langan iti trabaho. Saan? Di mo aramidin ti kasta. Ad-adan adi ka makastrak itinapintas at trabaho. No saan ka makaturpos iti panagadalmaw. Basol amin ni Tatang daytoy. No saan da tayo kumapinanawan iti? Saan kumamat akasto ti mapaspasaran tayo itarigat? Ay, Dexter, anak ko. Nabayagan na iti apanawan. Nasaysaya at siguro. Nulipat mo ti amam. Addan bukod na a pamilya. Kastamot ka datayaw a pinanawan na. Saan, nanang? Jack Tupulos lipatan ni Tatang. Numakaurno nga kiti kwartak sa pulik ni Tatang. Kat sidira kiti kastaunay. Aging ga makonsensya. Gapo iti panangabandon na kada tayo. Kumusta tirik na yo, Papa? Kastilata ka rin, anak. Mariknak nga ininot.
Ti panagkapsot ko. Kayat yu ka diti rumwar dito'y siledyo. Tulungan kayo amapan iti hardin. Tapno makalang ab kayo iti presko nga angin. Kabailam ka di iha. Siyempre, Sige man nga rod, anak. O sige, papa. Kumpet kayo iti imak. Tulungan nagpayap bumangon na ako. Sige, papa. At titi chinelas yung papa. Inayadin nyo nga isuot. Sige, tumakder. Sige, papa. Kumpet kayo iti abaga. Inayadin nyo lang ang timag na, papa. Agyaman na Karen, anak. Agyaman na. Gaputasang ka mabambanog ang mga asikaso kanya. Apay ko maamabanugak ngay, papa. Ipatpatag kayo nga minunay. Iso ajak tupulos mabanog ang mga iwan kada kayo. Ken maysa, da kayo ti amak. Da kayong matinangay aywan, ken nang tultulong kanyak idi ubingat. Tapno makapagnaak, saan ka di? Sabagay, Weniha, kanayon ka pa'y idia ang may patukma. Nagpigsa pa iti sangit mo. Iso nga ita, kayat ko asubadan ti amin a sakripisyo yu kanyak. Aywanan, kan ipatag kayo. Aging gat maudi nga anges ko, papa. Adda ka di parikot yo, mama? Kasla nakaununog mo ti pampanunutan nyo. Nakaad-ada yu ti nakaiturungan ti matang yo. Karen, anak ko. Komplikadon ti marikrik na ti amam. Nakaron ti diabetes na. Stage 5 matan ti kidney na. Naibusan ti urnong mi. Awanan ti kwarta tayo para iti pagpaagas na. Anya nga tano dumawat tayo iti tulong. Ay, aguray ka, mama. Ado ti makitkitak nga aramidan dagiti dadumay ti social media. Kaya't yu ka di ta aramidan tayo matikas jay? Kasano nga iti aramidan ta, anak ko. I-post tayo iti Facebook ti ladawan ni papa. Sa tayo to dumawat iti donasyon. Saan nga ta, anak kababain ti kastang aramidam? Okay lang, mama. Adumot ti mga aramid iti kasta. Aramidag ti amin akabailak. Tapno laang umatidog ti panagbiag ni papa. O sige, iha. Padasam nga rod. Barang adamang tad iti tulong. Maasyanak matan iti amam. Amok amarigrigatanan iti kasasaad na. Romeo, agpulas kan. Ta siguradong agturungan dito iti ambulansya mangsukon kan ka. Anya, kunak man no, awalan ti kwarta ako nam. Adda na diskitar ti anak mo. Impose na iti Facebook ti kasasaad mo. Kat kasi ti apo, adamot ng tad iti tulong. Isupay lang ti usaran tayo para iti panagdialysis mo. Pakawanan nag, Margie. May ramraman ka ni tirigat ko. May ramraman ka iti panagsagsagabag. Gapo ka iti nagbasolak. Di ka agsaw iti kasta. Pinanawa iti pamilya. Pinanawa kita ajakman na nagpakpakada. Gapo ta nagbutengak iti responsibilidad ko kas ama. Ita, madusdusa ako gapo iti biddot ngay naramin ko. Saan? Saan na kasta? Di mo ibagati kasta, Romeo. Nadanto man gundaway, kaya't ko kumaida makita. Kaya't ko tagkidaw iti pamakawan. Gapo iti panangabando na kadakwada. Romeo Sarmiento.
Sarmiento. Aguri ka. Nanang! Nanang! Ada, dito'y kusina, Dexter, anak daw. Nanang! Di ba Romeo Sarmiento ti kompleto anagan ni tatang? Wan, apay ka day. Kita niyo, nanang, oh. At na nakita ka post iti Facebook. Nakatag iti account ni tatang. Anya day ta. Oh, kita niyo. Iso ka direto, eh. Iso ka din day ta ni Romeo. Dakkel tinagbaliwan ti langana. No, iso nga agpaiso na ito, nanang. Kaslamat agmanas ti langana. Kun sabali ting isip ti kudil na. At da ka no sakit na, nanang. Diabetes. Ken stage 5 iti kidney. Ti amam ka din ngagpaiso day ta. Diyak ano dam mo? Kasapulak nga amuan, nanang. Ayan nga tangay tinang ibaga amang ted ititulong para kini papa. Sika ka din ni Karen? Ha? Ay, wan, isyak nga rod. Sika ka di tinag-chat kanya? Owen, siyak ading ko. Kinunam iti chat mo, nga dated mo ang tulong para iti amak. Kasta nga rod. Ang, sakbay na. Mabaling ko ka di makita ti ladawan ti amam, idi saan pa'y amasakit? Ha? Ngam, apay? Basta. Kaya't ko lang nga makita, noan niya tinagdumaan da itang agsakit, ken tilanga na idi saan pa'y agsakit. Sige, mabit na ang. Kitaag dito'y cellphone ko. No, dapat tiladawan mi, idi saan pa'y nagsakit. Ah, okay. Aywan, mano kayo nga kakabsat? Siyak laang ti anak dakin ni mama. Adto tiladawan ni papa, idi saan pa'y nagsakit. Ah, adto oh. Iso nga agpaiso. Apay, amamom ka din ni papa? Ah, Ni mama, mabit na ang ha. Hello mama? Anya tinapasamak kin ni papa? Mama, Karen, anak ko. Ti amam. kumusta ni papa mama? Anya ti ko na dagiti doktor. Sigon ka dagiti doktor. Amangan no saanan ngagbayag ti amam. Kasapulan ta ka no ti agsakana. Kadagiti sumaruno ang mapasama. Anya, ayan ni papa. Aday ti war ti amam. Sige mama, mapanak iti ayan ni papa. Sino ka? Apaya nakatakdar ka dita. Pimanawan. Sino day Joy? Abarito. Napan ka iti ospital ko naman ako. una na. Kat nakitam ka diti amam. Iso ka di talaga day Joy. Diyak nakita. Nga masigurado nga iso dahi dyan, anak. Diyos ko. Nangig ko ti panagsarita itay ti anak kan ti asawa na. Amangan kanon no saan ngagbayag ni tatang. Kaya't mo asawan. Kaya't ko makita ni tatang nanang. Kaya't ko makasangok kan makasao. Tapno sidira. Dexter, anak ko. Kaya't ko ngay papas ti sakit tinakam ko kan kuha nagapay ti panang baybay anak katak na yun. Kaya't ko asidirin. Bugkawan! Kan kaya't ko makita ngagparinto may iti sangwanan tayo. Kat dumawat iti pamakawan. Kadagiti nagkurangan na kada tayo. Maamiris naman. Apay akastoy. Apay nga agsakit matan.
Papayakas jay matanti ka sa sahad na. No namin anok nga inulit iti imahinasyon ko ti mapasamak no agkita kami. Asi direk. Ang kaslasan na mapasamak dahi tananang. Ngamin, nakapsutan ni tatang. Dexter, anak ko. Amoyo? Aging gaita, nasakit pa lang tinakam ko kani tatang. Pirmi ang sakit tinakam ko kan kuana. Kapoy ti manang baybay anak kada tayo. Dexter, anak ko. Kagurak ti bagi. Kaputakas lamas siya anak kan kuana. Nang runay ti anak. Kanya ti asawa na. Masyanak katakwada. Gaputa marik na damat ita. No kasano tirik na ti mapanawan. Maawatan ka, anak ko. Maawatan ka. Nuha payakas ta ti marikrik nam. Ngam, anak ko. Siguro, ipagpakaawat ti namarswa kadata. Ngaawanan ti rason pa'y. Tapno agi mula kay ti sakit tinakam iti amam. Day tangarot ti jak maklon nanang. Kasano tayo maten? Kasano dagiti nagrigat tayo? Di naman laing maamuan dagiti nagdaldalanan tayo agi narigat. Amuna na ita, anak ko. Isu huston. Di mon sideran ti amam. Ngamin, sana nasaya at na ita. Pagawa namon ti amam, Dexter, anak ko. Papa, nalpasan ti panagrigrigat mo. Sapay ko mata naragsakan no sa dinumantiayan mo. Romeo, ikarit, agbalin kami anatibkar iti anak mo. Uray awan kan iti danami. Agtalinad lata tilagip mo kadagiti puspusumi. Magipaglading itak. Sika. Pasensyakan. Tadyak matan na kaitad iti tulong. Hindi nagkita ta. At iti basit nga buli ko. Agyaman kami, Barok. Sino ka kadiitayan? Kuha na. Saan na nanas ka na mamuan nyo? Tilang may bagak. Sa pala ko matagbalin kayo natibkar. Amok ang naliday kayo ita. Tasaan nyo nakadwa ti asawa nyo. Nga mamatiak. Akabalan nyo na ita. Mabitla ang iho. Mama, imanawan. Nagsingpot matay jayan awar mo. Siguro, natay matan tinadakal na mama. Iso ang maawatan na ti pagdaldalanan tayo. Iti daydi matlang akan ito, kasla ison ti pan nakawayawayak iti sakit tinakam amarikriknak iti amak. Panagriknak kat naparutanak iti siit iti barukong ko. Adu ti tao kan banbanag, amang pasakit kan makapasakit kada tayo. Ngam ad-adda amasaktan tirik na kan bagi tayo, no agimula tayo iti sakit tinakam kadakwada.
Kat aging gaanapnuan iti gura ti puso tayo, di tayo tumat pulos makalipat. Miss F, daytoy man tipadas ko ajak to pulos malipatan. To'y pagayam mo, Dexter. Ken ka pagayam, Dexter. Kas kunada itilintag, amin abasol kat ada nakasagana apan nakadusa. Ngam kanayon tayo kumalaglagipan nga ti Diyos laeng ti adda karbengan na ang mga ramid iti dayta. Ti Diyos to pay mamakawan, datayon tulakit din a pinarswa na laeng. Di tay agimula iti sakit tinakam, gaputa datayo matlaeng ti marigatan. Ikararag tayo kit di iti Diyos, asapay kuma, taagbaligin to dagiti tattao, ang nakaaramid iti madi kada tayo. Alakastan pagayam Dexter, kat pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.